Mes amis, aujourd'hui je vais vous relater mon propre histoire. Il était une fois, dans une contrée lointaine appelée la province de Kivu, un jeune homme nommé Jérémie. Son village, autrefois paisible, était devenu le théâtre d'une guerre impitoyable menée par des guerriers sans pitié. Une nuit, alors que le ciel était couvert de sang et que le vent portait le cri des âmes perdues, sa mère lui murmura: « Couche-toi au sol, mon fils. Ne fais aucun bruit, car la mort rôde. » Le cœur de Jérémie battait comme un tambour de guerre, résonna dans son poitrine comme un présage funeste. Il se demanda sans cesse quand tout cela prendra-t-il fin. Où pourrais-je enfin connaître la paix? Les jours passèrent, puis les mois, et la guerre ne quittait pas sa terre. Un matin, après avoir perdu des êtres chers, ses tantes, ses oncles et même ses cousins, il comprit qu'il ne pourrait plus rester. Son village n'était plus un foyer, mais un cimetière de souvenirs brisés. Ainsi que Jérémie prit la route, laissant derrière lui les cendres de son passé. Il marcha à travers des montagnes de plaines, traversant des rivières et des déserts brillants jusqu'à atteindre un nouveau royaume, la Tunisie. Il espérait y trouver la paix, un endroit où reconstruire sa vie. Mais à peine arrivé, il s'y attend à un mur invisible. Le roi du pays, un homme craintif et puissant, avait proclamé que ce qui venait du terre lointaine était une menace. Ne pouvant supporter un second exil dans son propre exil, il décida de traverser la grande mer, cette immense étendue d'eau qui séparait son passé incertain d'un nouveau avenir inconnu. Une nuit, avec 42 autres âmes, il embarqua sur une frêle embarcation, confiant son destin aux vagues capricieuses. Les heures devinrent des jours et les espoirs vacilla comme la flamme d'une bougie dans le vent. 3 de ses plus chers compagnons, ceux qu'il avait appris à appeler amis, furent engloutis par la mer. Jérémie pleura, mais il ne s'arrêta pas. Puis, un matin, alors que l'horizon s'ouvert devant lui comme une promesse, il vit les côtes de l'Italie. Il était enfin arrivé. Mais son cœur, marqué par tant de pertes, ne pourrait se contenter de s'étarer. Ainsi, il prit la route, toujours en enquête un lieu où son âme pourrait s'enraciner. Il marcha encore, traversant collines et vallées, jusqu'à poser enfin les pieds en France, un pays inconnu, un nouveau commencement. Bien que le passé fût un fardeau, Jérémie, un tel phénix, espérait qu'un jour il renaîtra de ses cendres.